Ke, neli ke Sarthe-Phangcho amonpi iklo, neli men Maloti Tissopi, Harvey di, lalo, lasi, laso alam si pulo, ning duk alam lo, alangli phone, niphai throksi arni eviction pok abangke hadak mei along chechak lo. Lapen niphai throksi nanglerok aphi ta nelitum aphan thang alo ta nangleledet lo. Lasi nangleledet la-an pen alangli abang monit nangtoilo, Dera sangho la, Dera, Chandra Singh Dera aphan alangli nangtoilo. Phone number hang amtha pusi pu putang, phone number nang nanghanglo he. Phone nang contact lo alangli, amatsi pulo election aphrang ke un-edetpo. Athe police force abang nangpidun un-e. Mo election det aphisi eviction abang nangklempivekpo pusi alangli nangchechak lo. Si non election ta jut-etlo. Lapen result ta klangthu-etlo. Alangli ako angdeng anghoi kangtui ta lang long-etlo. Lapen alangli aphan ne ali hasu neli politics ahin ta chinine lasi mo nangli ke arpu chelar phakpo. Nangli lam chak ke chunchedetpo, abangphu kaprek mo klemklepo pulo, alangli pulo chunvekji lake arpu gang chelarle pusi alangli pulo. Lasi non puta, non election kejut ta apor ding-olo, lasi non puta klempipedet. Lasi bang KSA atum mate song atum ane nangpupi-olo, labang ning arong lo sitame nelitum ahin pen chepaklang un-e pen lang achonghong koson ma sar atum akanghon do-i mane pusi. Lasi non abangke chonghong ta un-edetlo lasi pini penap angbong koson ma result nangpaklangthuji. Lasi chonghong iklo he. La MP Amarsing Tisso pen nanglitum puthot lapu phone pen kachingki thulong lapen kapatebok dam kachingki chethan lapu do-ik ma? Patebok mane pula pulo try lo, neli sita nang receive sedetlo he. Amatsi nang receive sedet amatsi, dam thedetlo, nelitum adin ta chinidetlo nahok ta, malas lapu-an si dokoklo he. Seta election aphrang ke nanglitum phone pen chingki longde? Chingki longveklo. Lasi la kosonsi PGR VGR le eviction thekpo. Athe la donvet a Bihari aphan ta nang eviction pidek thedet pulote kosonlo. Lapen Karbi kedo adim pulote alanglitum eviction det niyat ta Karbi mane committee seng nanglang. Mane han chingvai nanglang pu ta alanglitum mathathelo laso ke eviction detpo. Ta ladak ke nelitum ningkan kep ingkoi kali, ningkan phokep throkkep hem mane la kachesong le korlong kelelo pute khorcha ta do. Pen pene sakori pule do, longle phelang pule the-o kali. Amatsi lapu hem hiti asapsa do-an ta chebondok lap chejor lap si laso alongle abang chesong bomlo. Lapen non alo chodong aphi alanglitum nangrap dun un-edet kopi akaron ma, pi apot ma la donvet a Bihari aphan ta nangphlung pitek thedet. Lasi alam lo. Lasi neli men Maloti Tissopi, Sarthe-Phangcho amonpi iklo. Nanglitum alongle ko-an bang do? Chiri ingkoi ra isi ra pane lusa do pusi pu he. Kheti kaprek lo tanglo kali? Pi ha? Kheti kachetanglo kali? Kheti ke bang Bihari atum si arche bomlo. Nelitum la mane khajina tu-an chot chotlo. Nelitum abangke la. Aningkan abang do-ik olo, nelitum thek-un-e ba amahang thekthe prang pen lo he. Ove ko-an mane ningkan phokep throkkep dokokpo. Athe ladak aphrang NC Hills si do pulo, NC Hills pen bang dak laso alongle chiridun pen Bihari atum cherai detlo pusi pulo he. Choklem longle pen lang pu ya lo. Laso alongle kenamdun pen he. Lapu ajat lo. Lasi alangli nangkechek. Lapen nangpalong pivek-i pulo si pini penap angbong nangpalong pivek nangpo lapen non news hoi pen alangli ha chuningrilo, nangpachun pivek nangpo pini penap angbong. Alangli alamthe pen pachunpo lapen alangli news along theklongpo, lasi nangpachun pivek nangpo si chuningrilo thok le.